Kuv sib hlub tag npaum no, yog tias tiam no tsis tau koj ces ntshe yuav tsis tham leej twg ntxiv li lawm. Puas yog mas, kuv los ib yam. Nco ntsoov txhob tham nraug lawm. Yeej tsis tham li. Koj tham tus no puas yog? Kuv tus na, nws yog koj tus na. Ib hlis no na. Kuv twb tham tau ib xyoos no na, nws twb xub paub kuv ntej na. Ntsej muag, kuv tus na. Ntsej muag, kuv tus na. Kuv tus na ntsej muag. Kuv tus na ntsej muag. Tau, txhob txaj muag dhau. Koj mas ntxub dhau. Koj mas haj yam ntxim ntxub. Tsum tau txhob hais. Tam no no ntshe tsis laib ntxhais ntsuag li lauj. Tsheej tsheej li. Koj pom ntxhais ntsuag na, cas kuv nrhiav tav no kuv nrhiav tsis pom li os. Dab neeg ntxhais ntsuag na kuv niam pom na, tes nws mus tuag nws qhov twg os. Kuv tsis tau noj mov thiab, es nej pheej sib txeeb ntxhais dab tsi na? Yog tias niam hlob tus ntxhais yuav ces muab tso niam hlob los mas. Kuv tsis kam li os. Es koj yuav nrog nws sib txeeb txog thaum twg? Nej yuav yuav niam loj niam yau los? Ntsej muag, los mus tsev mas. Ntsej muag, koj txhob los hais os. Koj tsis mus tsev mus nrhiav koj tus niam laus, nws mus tuag qhov twg los kav liam mas. Ib saib, nej ntsia tau seb, tau seb. Ntxhais ntsuag, yog koj los? Yog kuv mas. Noj tuaj pw dab tsi no? Ua, kuv xav tias ntshe koj yuav tsis muaj hnub krees ua ib tug neeg noj qab hnav zoo no. Puas yog txij ntua thaum kuv ncaim niam hlob nej los mus ces kuv rau rau siab mus ua hauj lwm ces kuv thiaj li noj qab hnav zoo li no thiaj muaj nyiaj coj li no. Ua ntag los. Ua ntxhais ntsuag, cas koj ncaim kuv mus tav no, kuv nrhiav koj thoob teb thoob chaw, niam laus nkawd sib txeeb hluas nraug es kuv mus hais li cas los nkawd tsis qhuab tsaws li, peb thiaj pom koj tuaj peb thiaj vau tag ntuas ntshav tag no li ntag los. Puas yog mas? Ntshe kuv ncaim nej ntev ntev nej tsis paub hais tias tuaj kuv hais nyob qhov twg li no kag. Mas nyob koj tshaj plaws li, tam no tsis pom koj li. Txhob quaj, kuv los kuv mam coj peb mus noj li ntag fawm. Koj coj peb mus noj fawm na. Li ntawd mas. Yog li ntawd kuv ncaim koj ntev ntev tav no, koj tus hluas nraug thaum ub koj tham tham tsis meej ntawd nej puas tseem sib tham lawm? Niag ntsej muag zoo ntawd los txeeb na. Yog mas. Kav liam seb nws nyiam leej twg ces tso rau nws xwb os, peb ua neeg nyob ces seb nws xaiv leej twg xwb mas, yus txhob muab yus lub siab tas tas rau lawv, seb yus xaiv leej twg, seb yog nws tsis hlub yus los yus mam nrhiav tus tshiab dua ho tso rau lawv. Ntawd koj tsis mloog niam laus los niam laus tsis hais ntawd koj xwb es. Kav liam txhob tu siab mas nrhiav dua, ces yog niam laus ncaim nej mus ntev ntev tav no los rau rau siab khwv nyiaj xwb thiaj li muaj hnub yus muaj nyiaj caum yug luag tej, txhob sib txeeb hluas nraug li ntawd yog ib yam tsis zoo rau yus, tso lawv xaiv seb lawv xaiv leej twg. Niam laus wb nyob wb no, yog yuav txiv ces yus yeej khwv tsis tau yus lub neej mos li os. Yog mas koj mas paub tab li tiag li. Zaub hnub no kuv txiav txim siab muab tsis meej rau koj. Kuv zam kev rau neb, thov kom neb sib hlub na.